Roedd sgiliau'r drydydd sector yn brosiect 3 blynedd a ariennir gan y loteri i helpu mudiadau gyda recriwtio ymddiriedolwyr ac i annog unigolion i ddod yn ymddiriedolwyr, gan gynnig yr hyfforddiant hanfodol iddyn ddeall y rôl. Roedd y brosiect hefyd yn cefnogi mudiadau gyda mentoriaid gwyddfoddol. Defnyddiodd y mentoriaid ei sgiliau i helpu mudiadau pan nad oedd ganddynt y sgiliau penodol yr oedd ei hangen i gyflawni tasg. Roedd hyn yn galluogi'r mudiadau i ddatblygu'r sgiliau sy'n ofynnol i gyflawni'r tasg eto yn y dyfodol. Hoffem ddweud diolch enfawr i'r holl fentoriaid, mudiadau ac unigolion sy'n rhan o'r brosiect. Heb eich gwaith caled a chymroddiad i'r mudiadau a'r unigolion a gefnogir, ni fyddai'r prosiect wedi llwyddo i'r fath raddau. Hoffem hefyd ddiolch i Gronfa Gymunedol y Loteri Genedlaethol am ariannu'r brosiect, sydd wedi galluogi Pafo i gefnogi grwpiau gyda'i llywodraethu a recriwtio ymddiriedolwyr newydd. Dros y 3 blynedd diwethaf, mae'r brosiect wedi hyfforddi dros 200 o unigolion, wedi gweithio gyda dros 100 o grwpiau i gefnogi gyda recriwtio ymddiriedolwyr a chefnogaeth mentora, wedi creu rhwydwaith ymddiriedolwyr gyda dros 100 o aelodau, ac wedi datblygu llyfr gwaith hyfforddi i esbonio rôl yr ymddiriedolwyr. Mae'r brosiect wedi datblygu adnoddau ar gyfer mudiadau ac unigolion sydd yn edrych i ddod yn ymddiriedolwr. Cyn i chi ddechrau chwilio am ymddiriedolwyr newydd, mae'n bwysig edrych ar y sgiliau sydd gennych chi eisoes. Gallwch wneud hyn gyda'n ffurflen archwilio sgiliau. Mae Pafo wedi creu templed pecyn recriwtio ymddiriedolwyr i gefnogi chi i droi hyn mewn i hyn. Rydym hefyd wedi creu rhestr gam wrth gam ar gyfer y broses o recriwtio a chadw ymddiriedolwyr, yn ogystal â phecyn croeso i ymddiriedolwyr sy'n rhestru dogfennau allweddol a rhestr wirio sefydlu. Yn olaf, rydym wedi creu canllaw i fod yn ymddiriedolwr i roi trosolwg i ymddiriedolwyr newydd a phresennol o rôl a chyfrifoldebau yr ymddiriedolwyr. Gellir ddarganfod yr adnoddau rhain ar wefan Pafo, www.pafo.org.uk. Mae Pafo ar gael i gefnogi mudiadau ac unrhyw fater. Ymunwch ar rhwydwaith ymddiriedolwr Powys ar Facebook, i siarad ag ymddiriedolwyr eraill ac i dderbyn gwybodaeth gan Pafo. Cysylltwch â ni os hoffwch dderbyn gefnogaeth gan un o'n swyddogion datblygu. Ffoniwch ni ar 1597 822 191. Neu e-bostiwch info@pafo.org.uk, neu wrth gwrs tarwch olwg ar www.pafo.org.uk. Diolch i bawb a fy'n rhan o'r brosiect sgiliau trydydd sector, a wneud yn gymaint o lwyddiant.